yarantumye umutayobewe yantumye iwawe ngo kandi umuhishuke abigenza ate uko afise amakenga hageze mbega ayo makenga nayiki urukundo gukundana kugira umukunzi ayo namwe mu majambo dukunze kumva mu kwezi kwa kabiri ushobora kwibaza ati ni kubera iki muri uku kwezi itariki 14 turakunze kubona benshi bambaye imyambaro igiye itandukanye haba bakundana eka ndetse n'abandi basanzwe bubakanye urukundo rukaguma rwibonekeza cyane wo kwibaza ati mbega ibyo byose bishaka kugera kuki urukundo iyo ugumvise wumva iki hariho kwizerana hariho kuyaga mushira hamwe hariho kwihanganiranira ivyo byose bituma urukundo rwanyu ruramba uko umwaka utashe igenekerezo rya 14 ukwezi kwa kabiri haba hari umunsi mukuru w'abakundana turabiza amamuko yavyo ku mweranda Valentino yatumye uwo munsi ushobora kubaho mbega kuri wewe uri mu rukundo cyangwa wewe wubakanye n'umukunzi wawe bikwigisha iki iyi ni misi kunze kwibonekeza cyane haba hari akanyamuneza kadasanzwe ku bakunzi guhana amakado guhana ubushimwe kubwirana amajambo adasanzwe mbega wowe umaze kuyabwirwa uwo munsi woba ukwibutsa iki muri rusange kuja mu rukundo ni kimwe mu bintu bikunze kwibonekeza kenshi haba ku bakiri bato ndetse n'abariko baragenda bakura mbega uyo munsi urakuraba ushobora kubona umengo urukundo rwawe ntigwigera ruramba ukabona imisi yose igenekerezo rya 14 rigeze nturi muri ba bantu baza guhabwa utujambo twiza udushugwe ndetse n'utundi byoba biva kuki no munsi ndaje kugira ngo ndakuyagire mbega wowe umaze kubona yuko uwo mukunzi wawe cyangwa uwo muntu wese yifuza kuja mu rukundo nawe hari ibintu mutigera mushikako aho no kubwira nka bitatu kuyaga kwizerana kubwizanya ukuri ndetse n'ibindi ivyo byose iyo umaze kubishikako bizotuma urukundo rwawe ruramba reka rero twipfurize akanyamuneza amahoro umunezero abantu bose bakundana muri rusange nawe no munsi ukaba ufise uwukunda cyangwa utaramuronka nizere ni wagira kuri ano majambo ndakubwiye ko bizoshobora kugenda neza ndetse ntitwibagiye n'abubatse urukundo rwabo rubandanye rumurikira abandi bariko barabyitegurira nagira ndabamenyeshe ko ndi single Radio Television RTBB Nijwe Giza Urundi Giza